Semua agama mengajarkan budi luhur. Semua agama mengajarkan kebaikan. Tapi yang diridhoi Allah adalah Islam. Karena apa? Kowe aja sok-sok wani ndarani yo kabeh agama bener, wong kabeh ngajak apik, sampeyan mlebu swargane dhewe-dhewe. Dalam akidah nggak boleh toleransi seperti itu. Dalam hubungan muasyarah, hubungan sosial, baik dengan tetangga, hubungan muamalah, jual beli, kita toleransi, baik karena semua agama mengajarkan tentang kebaikan. Tapi dalam akidah kita wajib ta'assub, wajib fanatik. Sing paling bener Islam, sing mlebu swarga Islam. Selain Islam, bila Allah menghendaki, wallahu a'lam. Tapi kita meyakini bahwa inna dina al-mardiyah intallahil Islam. Ini akidah. Akidah itu tidak boleh toleran. Bahkan pangapunten, orang kafir sekalipun itu mempercayai Tuhan. Cuma satu, mereka tidak mengakuinya. Lah, tidak mengakui itu namanya kufur. Makanya kafaro itu artinya nutup. Kafaro itu artinya apa? Menutup. Jadi kafirun orang yang tertutup atau orang yang menutup. Jadi orang yang tidak menerima Islam disebut kafir karena menutup dirinya dari petunjuk, menutup dirinya dari cahaya. Makanya kita menyebutnya apa? Kafir. Islam, aslama yuslimu islaman. Islam itu keselamatan. Siapa yang masuk Islam maka dia akan selamat. Muslim berarti orang yang selamat. Maka nih bahasa orang kafir dan non muslim itu secara rasa bahasa dauk itu menilai kejem non muslim. Kalau kita menyebut orang yang tidak beragama Islam kafir itu kan ringan, kafir, orang yang tertutup hatinya dari hidayah. Tapi nek non muslim kan orang selamat. Oh, kereng di kowe nyebut. Non muslim gue. Lo non muslim itu wong sing ora selamat. Tapi nek kafir orang yang tertutup. Cara enteng di. Ya enteng disebut kafir. Tapi karena kebodohan banyak orang tidak ngerti sehingga mereka disebut kafir ku muring-muring. Alladzina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dzunubana wa qina adzabannar. Alladzina rupane wong akeh. Naktun yaiku dadi naat au badalun utawa badal ke badal minal ladzina saking lafat alladzina qablahu ing dalem sadurunge alladzina naktun. Yaquluna kang padha ngucap sapa alladzina rabbana duh pangeran ingsun ya rabbana inna nasdune kita utawa sedune kita iku amanna iman sapa ingsun ay sadaqna tegese beneraken sapa ingsun bika kelawan tuan wa bi rasulika lan kelawan utusan tuan faghfir monggo mugi ngapura tuan lan amari kita ngapura dzunubana ing pira-pira dosa kita. Wakilan mugi ngreksa tuwana ing kita adzaban nari ing siksane neraka. As-sabirina was-sadiqina wal qanitina wal munfiqina wal mustaghfirina bil ashar. As-sabirina pira-pira kang padha sabar ala taati ing atase taat. Sabar nglakoni taat wa anil maksiat lan sabar ninggalke maksiat lan ngedohi saking maksiat. Naktun yaiku dadi naat was-sadiqina lan pira-pira kang temen fil imani ing dalem iman wal qanitin lan pira-pira kang njungkung ngabekti wal qanitin lan pira-pira kang ngabekti kang njunjung al muti'ina tegese pira-pira kang taat lillahi marang Allah taala wal mufiqina lan pira-pira wong kang ahli sedekah ay al mutasaddiqina tegese pira-pira kang ahli sedekah wal mustaghfirin lan pira-pira wong kang nyuwun ngapura wal mustaghfirin lan pira-pira kang nyuwun ngapura Allah ing Allah bi ayyakulu gambare kelawan yen to ngucap sapa mustaghfirin ngucap Allahumma ighfir lana bil ashar Allahumma do Allah ighfir mugi ngapura tuwan lana maring kita bil ashari ing dalam pira-pira wektu sahur kuwi ay awakhiril laili tegese pira-pira akhir wengi
khusot den tertentokaken apa ashar. Lafat ashar ditentokaken bizikri kelawan nutur. Li annaha karena stune ashar iku waktul ghaflati waktune lali. Waladzat naumilan waktu enak-enakane turu. Ayat niki nerangake tentang orang-orang yang mencintai Allah. Orang-orang yang mencintai Allah sing karo Gusti Allah dikai azwajum mutahharatu wa ridwanum minallah. Orang-orang yang masuk surga yang diridhoi oleh Allah, ingkang dipun sawang kalih Allah kanthi peningal rahmat, inggih punika alladzina yaquluna rabbana innana amanna. Orang-orang yang mengucapkan, yang berdoa, ya Allah, sungguh kami beriman kepadamu, beriman kepada Rasulmu, faghfir lana dzunubana, maka ampunilah kami, wa qina adzabannar, jauhkan kami dari siksa api neraka. As-sabirina was-shadiqin. Ini adalah tanda-tanda orang-orang yang mencintai dan dicintai Allah. Habibullah, orang-orang yang mencintai dicintai Allah niku tandane as-sabirina. Satu, mereka adalah orang-orang yang bersabar, sabar terhadap melakukan perintah taat. Ngaji niku yo nek wong ora sabar ya ora betah. Salat niku nek wong ora sabar ya ora kuat. Zakat, sedekah niku nek gak wong ora sabar ya. Begitu juga dengan kemaksiatan. Roh wong wedok ayu kinyis-kinyis ngono ki gitu ya kudu ndang ngemplok wae, tapi ya sabar. Iling ana swarga ana neraka. Satu ciri khas orang yang mencintai dan dicintai Allah itu orang-orang yang bersabar untuk melakukan taat, sabar meninggalkan maksiat. Yang kedua adalah sabar, yang kedua adalah wassadiqin, orang yang membenarkan di dalam imannya, membuktikan imannya. Wal qanitin, orang-orang yang senantiasa beribadah, muti'ina lillah, terus melakukan banyak ibadah, berzikir. Yang keempat, wal munfikin, orang-orang yang gemar bersedekah. Yang kelima adalah orang-orang yang beristighfar di waktu sahur. Kenapa waktu sahur? Ya karena waktu sahur itu waktu di mana orang banyak tidur dan waktu di mana tidur itu sangat nikmat. Mungkin disebut ke wal mustaghfirina bil ashar. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. La ilaha illa huwal azizul hakim. Tafsir ayat ini sebenarnya banyak sekali tentang Allah memuliakan orang-orang yang berilmu. Syahida, mertelaaken sapa Allah Gusti Allah ay bayyana tegese mertelaaken sapa Allah li khalqihi maring makhluke Allah. Bidalail kelawan pira-pira dalil wal ayat lan pira-pira ayat Quran. Gusti Allah wis mertelaaken wis nyekseni yen anna hustune kelakuan. Iku la ilaha ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud ai la ma'budat tegese ora ana pangeran kang den sembah iku maujud fil wujudi ing dalam wujude bihaqin kelawan hak illa huwa kejaba Allah. Wa syahidalan yaksani bidzalika kelawan mengkono-mengkono la ilaha illa hu sapa al malaikat malaikat. Malaikat nyaksani bil iqrari kelawan ikrar ngucapaken kalimat syahadat. Bil iqrari kelawan ikrar niku napa ngucapaken kalimat syahadat. Wa ulul ilmi lan nyaksani sapa ulul ilmi wong kang duweni ilmu minal anbiya nyatane saking pira-pira nabi wal mukminina lan pira-pira wong mukmin bil i'tiqadi kelawan i'tiqad wal lafzi lan ngucapaken syahadat. Ko iman hale wong kang jumenengi. Ko iman hale kang jumenengi. Jumenengi bidadbiri masnu'atihi. Kelawan ngatur utawa merintahi perkara kang den wujudaken Allah. Bidadbiri masnu'atihi kelawan merintahi utawa ngatur perkara kang den wujudaken Allah. Wa nasabuhu utawi nasabe lafat qaiman iku alal halin tepi ngatasé hal. Wal amilu utawi amil fiha ing dalam hal iku makna jumlati artine jumlah ay tafarroda tegesin dhewe ni sapa Allah qaiman hale kang jumenengi. Maksudnya qiyamuhu binafsihi. Bil qisti kelawan adil ay bil adli kelawan adil. La ilaha ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud illa huwa kejaba Allah. Karo bulan baleni sapa Allahu ing la ilaha illa huwa. Takkid dan krana ngucapaken, takkid dan krana ngukuhaken
Takidan krana ngukuhaken. Al-Azizu kang mulya fil mulkihi ing dalem keratone Allah, Al-Hakimu kang bijaksana fi sunihi ing dalem kegaweane Allah. Syahidallahu annahu la ilaha illahu. Allah sudah menjelaskan dengan dalil, dengan ayat kepada semua makhluknya, menjelaskan tentang apa? La ilaha illahu. Tidak ada Tuhan kecuali Allah. Tidak ada yang berhak untuk disembah kecuali Allah. Tidak ada yang benar saat disembah kecuali hanya menyembah Allah. Tuhan-Tuhan yang lain itu bukan Tuhan, tapi sesuatu yang dianggap Tuhan. Karena makhluk selamanya makhluk. Berhala itu batu, bukan Tuhan. Kenapa disembah? Hanya dianggap Tuhan. Mereka menyembah berhala, bukan menyembah Tuhan. Bismillahirrahmanirrahim. Tidak hanya Allah yang menyaksikan. Wal malaikatu. Setelah Allah menyaksikan kepada para makhluknya bahwa Allah lah Tuhan yang tidak ada Tuhan selainnya. Kemudian para malaikat juga berikrar dengan mengucapkan kalimat syahadah. Wa ulul ilmi. Jadi yang ketiga adalah ulul ilmi. Jadi kalau kita bahasa mudhof ilaih, makanya Nabi Adam alaihi salam di dalam beberapa hadis yang diriwayatkan oleh Imam Hakim, Imam Baihaqi, Nabi Adam itu ketika melakukan khoti'ah, zahirnya khoti'ah, kesalahan, walaupun memang itu sudah dikehendaki oleh Allah. Ketika Nabi Adam itu minta ampunan, belum diampuni. Maka ketika lama belum diampuni, Nabi Adam berdoa, bihaqi Muhammadin, ya Allah dengan haknya Muhammad, maka ampunilah aku. Bihaqi Muhammadin faghfirli. Allah bertanya kepada Nabi Adam sebagai pelajaran, iktibar. Dari mana engkau tahu ada makhluk yang bernama Muhammad, sedangkan Muhammad belum aku ciptakan? Nabi Adam menjawab, ketika engkau menciptakan aku, maka aku melihat di tiang-tiangnya arsy ada ucapan la ilaha illallah, ada tulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nabi Adam mengatakan tidak ada nama yang disandingkan kecuali keduanya saling terkait. Engkau menuliskan, ya Allah, di tiangnya arsy ada tulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lafaz Muhammad disandarkan dengan lafaz Allah. Berarti ini dua ikatan yang sangat kuat. Makanya kemudian laulahu, seandainya tidak ada Muhammad, maka dunia tidak akan pernah diciptakan. Seandainya tidak ada Muhammad, dunia tidak akan pernah diciptakan. Mulane yang gawe undangan yang ngono kuwi mesti ono sapa? Fahri dan Dela misalnya, lho kan dua ikatan yang saling. Lah begitu juga ulul ilm, malaikat dan Allah. Syahidallah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Berarti orang-orang yang derajatnya tinggi ini di sisi Allah adalah para malaikat dan ulul ilm, orang yang mempunyai pengetahuan, baik orang yang mempunyai ilmu tentang tauhid, baik dari kalangan para nabi, orang-orang mukminin. Kenapa ulul ilmi? Karena dengan ilmunya ulul ilmi ini mereka meyakini bahwa tidak ada Tuhan selain Allah dan mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kemudian Allah yang mengatur semua yang diciptakannya dengan adil. La ilaha illa huwal azizul hakim. Inna dina indallahil islam. Wa makhtalafal ladzina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum. Wa man yakfur bi ayatillahi fa innallaha sari'ul hisab. Inna dinastuni agama al-mardiyah kang den ridhoni,
indallahi ing dalem mungguh Allah huwa yadin iku al-islamu agama Islam. Ai asyar'u tegese syarat al-mab'utsu kang den utus bihi kelawan gawa syarat sapa ar-rusulu pira-pira utusan al-mabniyu kang jumenengaken ala tauhidi ing atase tauhid wa fi qiraatin lan ing dalem siji qiraah bi fathi anna kelawan fathae anna innad dina ana sing maca annad dina badalun ya iku dadi badal min annahu saking lafat innahu ila akhirih badal istimalin kelawan badal istimal wa makhtalafalan ora pasulayan sapa alladzina wong akeh utu kang den paringi sapa alladzina il kitab ing kitab al yahudu rupane wong Yahudi wan nasara lan pira-pira wong Nasrani fidini ing dalam perkara agama bi an wahada gambar kelawan yen to nyuwijikaken ing Allah sapa ba'dun sebagian golongan wa kafar lan ngufuri sapa ba'dun sebagian illa mim ba'di ma kejaba saking sakwise perkara jaa kang teka hum ing alladzina apa al ilmu pengetahuan bit tauhid kelawan tauhid niku nyuwijikaken Allah bagian krana lacut minal kafirina saking pira-pira wong kafir bainahum ing dalem antarane alladzina wa man utawi sapane wong iku yakfur ngufuri sapa man oleh ngufuri bi ayatillahi kelawan pira-pira ayate Allah fa innallaha mongko temen sunne Allah iku sariul hisabi kang enggal hisabe ai al mujazati tegese kang bales lahu maring man innad dina indallahil islam sungguh agama yang diridhoi menurut Allah agama yang diridhoi di sisi Allah hanya Islam. Islam itu agama yang dibawa oleh para rasul mulai Nabi Adam sampai Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu semua Islam. Jangan kita mengatakan Islam itu periode Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Rasulullah itu penyambung. Rasulullah itu penutup para rasul dan para nabi yang membawa ajaran tauhid mulai Nabi Adam sampai beliau Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah agama niku enten kalih, ada agama samawi, ada agama tobi. Agama samawi adalah agama-agama yang menganut sumber informasi dari wahyu. Islam, Yahudi, Nasrani. Yahudi Nasrani itu sebutan kaumnya. Agamanya Islam yang dibawa oleh Nabi Isa alaihi salam. Tapi pengikutnya menyebut Nasara karena mereka orang-orang yang menolong Nabi Isa. Orang-orang Yahud karena pengikut Yahuda, pengikut orang-orang Bani Israel menyebut Yahudi. Padahal sebenarnya mereka adalah pembawa ajaran tauhid, agama samawi. Kedua ada agama tabi'i, agama budi luhur. Dari kitab-kitab seperti Weda, kitab-kitabnya orang Buddha, kitab-kitabnya orang Hindu, kitab-kitab agama-agama di dunia banyak. Mereka berlandaskan pada budi luhur, spiritual batin yang diajarkan oleh orang pribadi tanpa wahyu dari langit. Semua agama mengajarkan budi luhur. Semua agama mengajarkan kebaikan. Tapi yang diridhoi Allah adalah Islam. Karena apa? Kowe aja sok-sok wani ndarani. Yo kabeh agama bener wong kabeh ngajak apik, sampeyan mlebu swargane dhewe-dhewe. Dalam akidah enggak boleh toleransi seperti itu. Dalam hubungan muasyarah, hubungan sosial, baik dengan tetangga, hubungan muamalah, jual beli, kita toleransi baik karena semua agama mengajarkan tentang kebaikan. Tapi dalam akidah kita wajib ta'assub, wajib fanatik. Sing paling bener Islam, sing mlebu swarga Islam. Selain Islam bila Allah menghendaki, wallahu a'lam. Tapi kita meyakini bahwa inna dina al-mardiyah intallahil Islam. Ini akidah. Akidah itu tidak boleh toleran.
Rasulullah dulu ketika awal-awal dakwah diajak, wis lo seminggu ning gereja, seminggu ning masjid. Sama. Karena ajaran agama semua baik, budi luhur. Tapi dalam akidah keyakinan kita bahwa yang diridhoi Allah hanya satu, yaitu Islam. Wa makhtalafal ladzina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum. Dan orang-orang yang diberi kitab itu tidak bersengketa. Orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani di dalam agama mereka tidak bersengketa. Ikhtilafnya di dalam hal apa? Setelah illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum. Bahkan pangapunten, orang kafir sekalipun itu mempercayai Tuhan. Cuma satu, mereka tidak mengakuinya. Lah, tidak mengakui itu namanya kufur. Makanya kafaro itu artinya nutup. Kafaro itu artinya apa? Menutup. Jadi kafirun orang yang tertutup atau orang yang menutup. Jadi orang yang tidak menerima Islam disebut kafir karena menutup dirinya dari petunjuk, menutup dirinya dari cahaya. Makanya kita menyebutnya apa? Kafir. Islam, aslama yuslimu islaman. Islam itu keselamatan. Siapa yang masuk Islam maka dia akan selamat. Muslim berarti orang yang selamat. Maka nih bahasa orang kafir dan non muslim itu secara rasa bahasa dauk itu menini kejem non muslim. Kalau kita menyebut orang yang tidak beragama Islam kafir itu kan ringan, kafir, orang yang tertutup hatinya dari hidayah. Tapi nek non muslim kan orang selamat. Oh, kereng diwe nyebut. Non muslim gue. Lo non muslim itu uang sing ora selamat. Tapi nek kafir orang yang tertutup. Cara enteng di. Ya enteng disebut kafir. Tapi karena kebodohan banyak orang tidak ngerti sehingga mereka disebut kafir ku muring-muring. Mestinya lebih muring-muring. Ya toleransi lah yang baik cara bicara. Ngomongnya jangan kafir tapi non muslim. Pilih. Justru kafir itu ringan karena kafir itu tertutup dari hidayah. Sedangkan non muslim wong sing ora selamat. Bismillahirrahmanirrahim. Sebagian ketika kita menyampaikan tauhid pasti sebagian beriman, sebagian kufur. Ketika kita menyampaikan kebenaran, sebagian menerima, sebagian kufur. Wa may yakfur bi ayatillahi fa innallaha sari'ul hisab. Siapa yang kufur dengan ayat-ayatnya Allah, maka sungguh Allah itu maha cepat membalasnya. Fa in hajjuka faqul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'an. Wa kullil ladzina utul kitaba wal ummiyina aslamtum fa in aslamu faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama 'alaikal balagh wallahu basirum bil ibad. Fa in haju mengko lamun to madhoni sapa kufar. Madhoni sapa kufar ka ing sira ai khosomat kese madhoni ka ing sira sapa al kufaru pira-pira kafir ya Muhammad wa Muhammad fid dini ing dalam agama. Fakul mongko ngucap sapa sira lahum maring kufar aslamtu masrahaken sapa ingsun masrahaken sapa ingsun wajhi ing awak ingsun lillahi marang Allah. Ay angkotu tegese anut sapa ingsun nurut sapa ingsun lahu maring Allah ana ya ingsun. Wa man lan wong ittaba akang anut sapa man ing ingsun. Ittaba akang anut sapa man ing ingsun. Wa khusulan den tertentaken apa alwaju wajah bidzikri kelawan den tuturaken li syarfi krana mulyane wajah. Fa ghairuhu mongko utawi liyane wajah iku aula. Wa khusu al-wajhu bi dzikri li syarafihi fa ghairuhu aula ngoten. Kok aula ya?
Wajah itu disebutkan karena memang wajah itu karena kemuliaannya. Fa ghairuhu aula. Wis melu Mbah Imam Jalaluddin Al-Mahalli wae. Iki aula. Iya, wajah ini kan itlaqul juz iradatul kul, mengucapkan bagian untuk menunjukkan keseluruhan. Lah iki sing disebutno wajah karena wajah itu duwe kemuliaan. La fa ghairuhu masuk aula ini adna. Ya wis lah aula wis. Wa kullil ladzina utul kitab wa kullan dawu sapa sira Muhammad lil ladzina maring wong akeh. Utu kang den paringi sapa alladzina alkitab ing kitab. Ahli kitab iki sapa? Al yahudu rupane wong Yahudi wan Nasara. Wal ummiyin lan pira-pira wong kang bodho ai musyrikil arabi. Tegese pira-pira wong musyrike wong Arab. Aslamtum. Apa to manjing Islam sapa sira kabeh? Ai aslimu tegese manjing Islam sapa sira kabeh. Fa in aslamu mongko lamun padha manjing Islam sapa sira kabeh faqad ihtadau. Mongko teman-teman oleh pituduh sapa sira kabeh. Minad dhalali saking sasar. Wa in tawallau lamun to mengo sapa alladzina. Niki iltifat nggih. Wa in tawallau lamun to padha mengo sapa alladzina. Anil islami saking manjing Islam. Fa inna ma 'alaikal balagh. Fa inna ma 'alaika mongko ang mestine iku tetep ing atase sira al balaghu utawi nyampaiaken risalah. Ai atablighu tegese nyampaiaken risalati maring risalah. Wallahu utawi Allah iku basirun zat kang mirsani bil ibadi kelawan pira-pira kawula. Fayujazi mongko bales sapa Allah him. Fayujazi mongko bales sapa Allah him ing ibad bi a'malihim kelawan pira-pira amali ibad. Wa hadza utawi iki iku qoblal amri sadurunge den perintah bil qitali kelawan oleh perang, bil qitali kelawan oleh perang. Fa in hajuka faqul aslamtu wajhiya lillahi wa manittaba'an. Ketika mereka orang-orang kafir melawanmu Muhammad, memberimu banyak alasan atau hujah, menghujatmu, fakul aslamtu wajhiya lillahi wa manittaba'an, maka katakan kepada mereka, aku menyerahkan semua urusanku kepada Allah. Aku dan orang-orang yang mengikutiku. Aku dan orang-orang yang mengikutiku. Kita bisa tahu di awal-awal Rasulullah menyampaikan risalah, Rasulullah dan para sahabat dianiaya, dilempari batu dan lain sebagainya. Tapi Rasulullah meyakinkan aslamtu wajhiya lillahi wa manittaba'an. Aku menyerahkan semua urusanku dan urusan orang-orang yang mengikutiku kepada Allah. Nah, ini contoh awak ya ketika kita berdakwah, ketika kita berjuang menyampaikan apa yang telah menjadi tanggung jawab kita, ya jangan pernah pantang mundur, terus bergerak. Pasti hambatan, rintangan wis pasti. Tapi ya kudu nganggo ilmu sepur. Nek berjuang nek gak nganggo ilmu sepur, ya ora maju-maju. Nganggo ilmu sepur iku piye? Nganggo ilmune kereta. Pokoke nek keri ditinggal, nek ngalang-alang terak, kesuwen. Ketika kita berdakwah, pasti sebagian mengatakan ini itu, padahal mereka hanya mengatakan dan tidak melakukan apa-apa. Ono sing nentang nemen, ya wis, ketika kita menunggu dia menghindar, maka kadang terlalu lama. Maka perjuangan itu harus dengan tekad yang kuat. Nganggo ilmu sepur, nek keri ya ditinggal, nek ngalang-alangi ya diterak. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kullil ladzina utul kitaba wal ummiyina aslamtum. Katakan kepada orang-orang yang diberi kitab, yaitu orang-orang Yahudi dan orang-orang Nasrani dan musyrik-musyriknya orang Arab. Aslamtum, apakah kalian masuk Islam? Atau diterjemahkan aslimu, masuk Islamlah kalian. Kalau kalian masuk Islam, maka kalian akan mendapatkan petunjuk dari kesesatan. Wa in tawallau fa inna ma'alaikal balag. Tapi seandainya mereka berpaling dari Islam, maka cukup kewajibanmu adalah menyampaikan risalah. Wallahu basirum bil ibad. Allah Maha melihat apa yang dikerjakan hambanya.
dan Allah akan membalas. Semakin kesini perkembangan Islam itu semakin terus meningkat. Di beberapa tempat-tempat mu'alaf ingkang kula dolani, desa sapa Lana itu tahun 98 itu hanya 6 atau 8 orang yang Islam. Sekarang 300 orang yang Islam. Itu menunjukkan berarti bahwa eksistensi Islam itu akan terus berkembang. Dengan cara rahmatan lil alamin, gereja-gereja di berbagai belahan Eropa banyak yang tutup, ganti masjid. Karena yang masuk Islam itu pasti orang yang berpikir. Orang-orang kafir, orang non-muslim yang masuk Islam itu rata-rata pemikir, orang-orang cerdas, orang-orang pinter yang berpikir. Tapi orang yang murtadnya dari orang Islam itu orang-orang bodoh, sing kurang terus dikai mie godok, bencana dikai telur dan lain sebagainya. Jadi perbandingannya seperti itu, sehingga pengaruhnya Masya Allah hari ini kita bisa rasakan. Cuma dari berbagai sektor ini mungkin orang Islam harus merebut. Saiki kancah santri di Indonesia ya luar biasa. Rebutan saiki santriku rebutan. Di berbagai belahan dunia pun sama. Makanya kalau mereka menolak ya fa innama alaikal bala wallahu basirum bil ibad. Innal ladzina yakfuruna bi ayatillahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi fabashshirhum bi'adzabin alim. Innal ladzina astune wong akeh yakfuruna kang padha kufur sapa alladzina bi ayatillah wa yaqtuluna lan padha mateni sapa alladzina wa fi qiraatin yuqatiluna padha mateni annabiyina nek qiraat piye wa yaqtuluna nabiyina ing pira-pira nabi bi ghairi haqqin kelawan tanpa hak wa yaqtuluna padha mateni sapa alladzina ing wong akeh ya'muruna kang padha perintah sapa alladzina bil qisti kelawan adil ay bil adli minan nasi saking menungsa wa hum utawi alladzina iku al yahud. Ruwiyaten riwayataken apa annahum stuhune yahud iku qatalu mateni sapa yahud salatatan ing 3 wa arba'ina lan 40 apane nabiyan nabine. Fanaha mongko nyegah hum ing salasatan wa arba'ina sapa mi'atun wong 100 wa sab'una lan 70 min ubadihim saking pira-pira ahli ibadah Yahud. Faqatalu mongko mateni sapa Yahud utawa alladzina yakfuruna hum ing fanaha mongko nyegah hum ing alladzina yakfuruna sapa mi'atun wa sab'una min ubadihim saking pira-pira ahli ibadah alladzina yakfuruna. Faqatalu mongko padha mateni sapa alladzina yakfuruna utawa Yahud hum ing mi'atun wa sab'una min yaumihim saking dinane alladzina. Fabasyir mongko gawe bungah sapa sira Muhammad hum ing alladzina yakfuruna ay aklim tegese merohono sapa sira Muhammad hum ing alladzina bi adzabin kelawan siksa alimin kang nglarakaken ay muklimin tegese kang nglarakaken. Wa dzikrul bisyarati utawi nuturaken bisyarah iku tahakumun guyu-guyu bihim kelawan alladzina yakfuruna. Wa dakhalat lam nanjing op alfa'u fa fi khabari inna ing dalam khabari inna li bismiha krono serupane isime inna al mausuli kang dadi mausul bisyarti kelawan syarat. Orang-orang Yahudi Madinah itu sapa Bani Quraidzah karo Bani Nadir. Mereka bangga dengan nenek moyang mereka. Mereka bangga dengan nasab-nasab mereka. Karena mereka orang-orang Yahudi yang ada di Madinah, Bani Quraidzah dan Bani Nadir merasa punya legitimasi nasab kepada para nabi sebelumnya, yaitu keturunan Nabi Yakub. Mereka juga tahu sebenarnya Rasulullah Muhammad SAW itu keturunannya Nabi Ismail. Jadi Kanjeng Nabi karo wong Yahudi yo minsanan mindoan. Nasabnya sampai kepada Nabi Ibrahim alaihissalam. Karena kebanggaan itu ketika mereka tidak diajak Islam mereka menolak,
Mereka mengatakan bahwa agama yang benar adalah agama yang dibawa nenek moyang mereka. Turunlah ayat innal ladzina yakfuruna bi ayatillah. Kamu tahu sesungguhnya orang-orang yang mengkufuri ayatnya Allah wa yaqtulunan nabiyina bi ghairi haq, dan orang-orang yang membunuh para nabi tanpa hak, wa yaqtulunan ladzina ya'muruna bil qisti, dan membunuh orang-orang yang mengajak kebenaran minan nasi, yaitu orang-orang Yahudi. Itu mereka bapak-bapak. Yo bapakmu ku yo keturunane Nabi Ibrahim, keturunane Nabi Ishak, keturunane Nabi Yakub. Tapi sing mateni nabi saka anak turunan Nabi Yakub yo bolomu kuwi. Yo padha-padha keturunan Nabi Yakub sing disebut Bani Israil, yaiku wong Yahudi. Pernah dalam satu hari terjadi pembantaian 41 nabi dan 170 ubad, dadi ulamae. Jadi piro? 41 tambah 170. Berarti 100 apa 211. Dibunuh dalam satu hari oleh mereka. Karena yaitu mereka didoktrin. Pokoknya kudu anut aku. Ngucapno ngene. Kok nek ora dipateni. Nabine dipateni. Nabi namanya nabi tetap mengatakan yang adil. Dibunuh 41 orang, dihalang-halangi 170 orang, yang 170 ikut dibunuh. Makanya sisa-sisanya rai-rai ini koyo kue-kue. Jadi ini ditujukan kepada orang-orang Yahudi yang ada di Madinah yang membanggakan nasab mereka. Mulanya ono nasab, ono nasib, ono nisab. Nasab iku yo penting. Tapi nasab nek gak duwe nasib ya kaya wong Yahudi. Wong Yahudi duwe nasab, tapi nasibe elek, mateni nabi, mateni wong sing amar ma'ruf nahi mungkar. Lah, nisab masih kowe ora duwe nasab, nek duwe nisab uripmu ya ketoke mulya. Nggawe dadi nasab, nasib, nisab. Kowe kok nek wis duwe nisab, duwe nasab. Mengerti Mbah Kaji. Mbah Kaji Dayat lho, Masya Allah, lu manira Mbah Kaji Dayat itu. Akhirnya Kaji Dayat duwe apa? Nasab. Nasab Kaji Dayat saka nisab. Terus diirabi wong paling ayu sak Cirebon. Wis duwe nisab, bar duwe nisab, duwe nasab, terus memperbaiki keturunan lho. Wis pantange bar bapak irunge pasek, bojone wayu sak Cirebon, anake ganteng-ganteng gede dhuwur. Berarti penting di nasab, nasib, nisab penting di. Kedunyan gue, sing mbok pikir nisab ae yo kabeh penting, nasab ya penting, tapi aja nggo gula-gulan. Tapi yang paling penting nasib. Akeh wong duwe nasab tapi ora duwe nasib. Bismillahirrahmanirrahim. Makanya tentukan nasabmu dengan nisab. Ulaikal ladzina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ma lahum min nasirin. Ulaika utai mengkono-mengkono alladzina yakfuruna iku alladzina wong akeh habitat kang lebur ai batal tegese lebur apa a'maluhum biro-biro amali alladzina aimat tegese perkara amilu kang padha nglakoni sapa alladzina min khairi nyatane saking kebagusan kasodakoten kaya sedekah wasilaturrahimin lan silaturrahim fid dunya ing dalem dunya wal akhirah. Falak tidak ada mongko ora ana kewilang-wilang iku maujud biya kelawan a'mali adami syartiha krana ora anane syarate amal. Wa malahum lan ora ana iku tetep kedue alladzina yakfuruna min nasirin utawi kang nulungi mani ini tegese kang nyegah minal adabi saking siksa. Mereka orang-orang yang membunuh para nabi, orang-orang yang membunuh orang membawa kebenaran, itu mereka amalnya walaupun mereka ahli bersedekah, ahli ibadah, tidak ada yang bisa menolong dari azabnya Allah karena mereka mengingkari apa yang telah disampaikan para nabi. Alam taro ilal ladzina utu nasiba minal kitabi yud'auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum tsumma yatawalla fariqum minhum wa hum mu'ridun. Alam taro apa ta ora weruh sapa sira aitang dur tegese apa ora ningali sapa sira ilal ladzina maring wong akeh utu kang den wahi sapa alladzina nasiban ing bagian ay hadun tegese bagian minal kitab saking kitab ay at-Taurat yud'auna haliden ajak sapa alladzina halun ila kitabillahi maring kitab Allah
liyahkuma supaya ngukumi apa kitabullah bainahum ing dalam antarane alladzina utu nasiban sumaya tawallan limengo sapa farikun sebagian kelompok minhum saking alladzina wahum utawi farikun iku muriduna kang padha mengo angkabuli hukmihi saking nrimo hukme kitab. Nazala temurun apa iki ayat fil Yahudi ing dalem wong Yahudi zana kang zina minhum saking Yahud sapa isnani wong loro. Fataha kamu mongkon jaluk ngukumi sapa Yahud ilan Nabi maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahakama mongko ngukumi sapa Kanjeng Nabi alaihi ma ing atase wong loro itnani birrajmi kelawan den ranjam. Fa abau mongko nyegah sapa Yahud faji'a mongko den tekaaken apa bit Taurat fa wujida mongko den temu apa hukum ranjang fiha ing dalam Taurat. Farujima mongko den ranjam sapa wong loro fa ghadabu mongko padha bendu muring-muring sapa Yahud. Ayat ini turun, alam taro ilal ladzina utu nasibam minal kitab. Apakah kamu tidak melihat orang-orang yang diberi bagian dari kitab, yaitu wong Yahudi, diberi bagian kitab Taurat. Yud'auna ila kitabillah, mereka mengajak untuk melihat kepada hukumnya Allah dalam kitabnya. Liyahkuma bainahum, agar kitabnya Allah ini memberi hukum kepada mereka. Tapi mereka kemudian berpaling dan mereka sangat membenci. Asbabun nuzul ayat ini turun ketika ada dua orang Yahudi yang saling berzina. Tujuan mereka datang bukan untuk mencari kebenaran, tapi untuk mengatakan bahwa Al-Quran yang musaddiqal lima baina yadaih, Al-Quran yang difirmankan membenarkan kitab-kitab sebelumnya, itu ingin dilecehkan. Datanglah dua orang yang berzina kepada Rasulullah. Hai Muhammad, kami berzina. Berzina itu ya tertangkap maksudnya. Maksudnya bareng-bareng ketangkep. Orang-orang Yahudi itu kepingin ngino. Perkara ning Taurat gak ono ranjam. Dan mereka tahu orang Islam ketika tertangkap berzina maka dia diranjam. Ketika disaksikan dengan benar, akhirnya di dalam Al-Quran diranjam. Hukum kitabnya Allah dari dulu diranjam. Tidak. Di dalam kitab Taurat tidak ada. Akhirnya datangkan rahib pendetamu, bawa kitab Taurat. Akhirnya ketika itu ada seorang pendeta yang bernama Abdullah bin Suraya. Abdullah bin Suraya membawa kitab Taurat. Saat itu ada mantan rahib namanya Abdullah bin Salam yang mendampingi Rasulullah. Ketika itu disuruh baca kitab Taurat. Ketika dibaca pas bagian ayat ranjam, tangan Abdullah bin Suraya itu menutupi sehingga biar tidak terbaca. Lagi pentingnya wong apal. Abdullah bin Salam hafal kitab Taurat. Kitab Taurat apal. Ya Rasulullah, singkaplah tangan kiri Abdullah bin Suraya. Disingkap, coba jangan kamu tutupi. Silahkan dibaca ayat seterusnya. Ternyata di situ ditemukan bahwa orang yang berzina itu diranjam. Cuma kenapa ini tidak diranjam? Karena yang melakukan adalah tokoh besar, orang Yahudi. Sehingga pendeta rahib itu mau meranjam wegah sungkan. Maka saat itu jajal njaluk hukum ning Muhammad kono. Jajal neng kitab Muhammad unine piye? Karena saat itu banyak tokoh-tokoh Yahudi yang berzina dan dibiarkan karena ulamanya sungkan. Akhirnya ketika ditemukan seperti itu, diranjamlah mereka, dan saat itu semakin sengit perseteruan antara orang-orang Yahudi dan Rasulullah. Tapi bagi pencari pencerahan, pembawa hati nurani yang ingin mendapatkan hidayah, oh ini kebenaran, ini kebenaran. Akhirnya saat itu ada beberapa orang Yahudi masuk Islam. Beberapa orang Yahudi, oh ternyata memang Al-Quran musaddiqal lima baina yadayhi. Dzalika bi annahum qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudah. Wallahu a'lam.